Hola, buenas tardes o buenos días. Mi nombre es Arianes Hernández Ríos, alumna de la Universidad Alvar de la licenciatura en Procesos Educativos del quinto semestre Grupo A. Mi profesor es Antonio Torres Cureño, de la materia en Tecnología. El tema del día de hoy es creación de una app educativa usando App Inventor. Para iniciar, App Inventor es una herramienta creada por la Universidad Massachusetts Institute of Technology. Esta aplicación es una herramienta tecnológica que nos sirve para programar apps siempre y cuando su sistema operativo sea Android. Es de importancia ya que pues con otros sistemas no es compatible. La programación se hace de acuerdo a los bloques. El tipo de programación, pues, de acuerdo al lenguaje realizado con las operaciones de bloques, controles y variaciones como el texto, el color y las imágenes. Y como les mencionaba, para crear una aplicación en App Inventor, es de suma importancia tener una tablet o teléfono que tenga operativo Android y pues que tengamos un tema a desarrollar. Bien, pues podemos ir seleccionando. Bueno, yo hice una app educativa del abecedario, pero es cómo suenan las letras, es decir, tu fonema. Elegí esto porque actualmente pues estoy haciendo mi servicio en segundo año de preescolar. Sabemos que en preescolar pues no vamos a leer, no vamos a aprender en sí ya como a deletrear, sino hasta tercero. Y nos enfocamos más como en la motricidad fina, motricidad gruesa, pero también nuestros pequeños me he dado cuenta que ya son como más, bueno, les llama la atención su nombre, el cómo se escribe. Entonces, pues a mí me pareció muy importante porque pues ya lo dejamos como de tarea y los papás aún se confunden porque dicen que pues el abecedario es tal cual, ¿no? Es A, B, C, D, E, F, G. Y pues realmente así no leemos. Un ejemplo es que pues yo me llamo Ariane y pues mi nombre no se lee A, R, I, A, N, E, T, no. Mi nombre se lee A, RI, es A, R, I, A, N, E, C. Arianet. Así es como empezamos a leer y pues empezamos a formar fonemas, que es cuando pues ya ponemos una consonante con una vocal. Por decir la N es N, vamos, ya dice na. La L es L, si la juntamos con la O, pues es lo. Bueno, voy a dejar de compartir pantalla. Y pues la volveré a compartir para que chequemos la aplicación. Según yo ya estoy compartiendo. Sí. Sí. Bueno, vamos a entrar a nuestro buscador y vamos a escribir App Inventor, así como se muestra en pantalla. App Inventor. Y nos va a aparecer esta página principal y si no, pues nos aparece como las opciones y le das clic a la primera. Entras a la primera, te aparece esta y le vamos a dar clic a el óvalo, al circulito naranja. Para ello, pues, como nos acabamos de dar cuenta, nos pide pues nuestra cuenta personal o institucional, en mi caso es institucional.
con ella, pues, y para ello también vamos a requerir de un lector de QR. Nos volvió a mandar a la misma página. Es importante que lo dejemos al iniciar en inglés porque si no se nos traba más. Entonces vamos a darle de nuevo entrar. A ver si me carga porque me está fallando un poquito el internet. Y bueno, como les mencionaba, vamos a necesitar también de un lector de códigos QR. Y este sería el que yo tengo. Así se lo voy a ver. Ese es el que yo tengo. Y pues es muy sencillo. Aquí lo escaneas y luego lo descargas y pues no tarda mucho. La aplicación en tu celular te va a aparecer como el aviso de advertencia, pero pues nada más. Le das permitir, no tiene virus y pues se instala normal. Ay, ya no quiere cargar. Le vamos a volver a dar cargar. Ya está cargando, ya está cargando. Y pues como les decía, esta herramienta es muy fácil de usar y pues yo creo que todos la entendemos. Ahorita les voy a explicar algunos pasos y pues con esta aplicación pues también nos podemos ahorrar eso de que estemos más con el acompañamiento con el niño, porque como les decía, a los papás se les quedó de tarea y pues no sé si la indicación no se dio bien o no lograron como identificar el sonido de cada letra, ya que pues los niños dijeron que pues el abecedario es A, B, C, D, E, F, G y así, y pues realmente no es como lo que buscábamos. Con esta aplicación pues nos está ayudando porque hay papás que realmente no les dedican el tiempo a los niños, entonces es como de, te doy el celular y pues ya, y pues ese no es el caso. Entonces, pues con el celular, con un simple clip, pues se escuchan el sonido de la letra y es como poco a poco se va creando. Voy a abrir otra ventana porque sí está muy lento. No sé si, bueno, yo creo que sí es mi internet, obvio, pero bueno, les decía esto. Escribimos appinventor.meet.edu y pues ya les aparecía la página principal que ya vimos, pero no, mi internet está muy lento. Ay, sí, mira, sí cargó. Ahora esperemos que también cargue la página adecuadamente. Con el código QR que se va formando, llamamos las escaneas, se instala en tu celular y es todo el procedimiento. Es muy fácil de usar. Y pues también hacemos o creamos, mejor dicho, el botón de entrada y salida. Entonces, pues ahorita lo van a checar. Creo que no me está cargando como debería ser. Eh, a ver, tiene que cargar, tiene que cargar. En este caso les comentaba que pues yo tengo la cuenta institucional y es la que pues me está aquí como dando problemitas, pero pues si no, les presento desde mi celular. Ah, creo que ya, sí.
Entras y como, bueno, yo ya tengo proyectos ya realizados. Aquí está la lista de mis proyectos. El reciente pues es este. Le vamos a dar clic o bien aquí arriba en donde se ve la flechita en proyectos. Si le damos clic, nos va a aparecer la opción de crear proyecto nuevo. Lo único que le tenemos que hacer es darle clic aquí. Y tenemos que nombrar nuestro proyecto, o sea, ponerle un nombre, el que querramos. En este caso, pues, el mío fue proyecto final, le ponemos. Y bueno, aquí, por ejemplo, podemos poner trabajo y ya le damos. Como si tuviéramos una silueta del celular, como si ya estuviéramos, pues, más o menos ahí en el celular, cómo quedaría. Entonces, pues, aquí está mi aplicación. Como les dije, yo hice el abecedario. Aquí, pues, lo primero que hice es seleccionar tal, solo se arrastre, como pueden ver. Y así, pues, las fui seleccionando. Este es 1, 2, 3, 4, 5. Que es donde colocamos nuestra imagen. Y pues yo coloqué 3 de cada una. Y pues así fue como fui creando poco a poco mi aplicación. Como les decía, está la carátula de diseñador y la de bloques. En bloques se hace lo que es el sonido, el texto o el video, si es que queremos agregar video. Pero antes, en diseño, vemos lo que es el color, y ponemos o añadimos el texto, si es que vamos a agregar texto en medio, vamos a insertar pues ya sea nuestro sonido, nuestro texto, o sea, solo lo arrastramos y ya, aparece. En este caso, pues yo ocupé el sonido y el reproductor. De igual manera, pues ocupé el texto en voz, porque pues escribí la palabra abecedario, esa no la grabé. Los demás sonidos pues fueron grabados y los convertí en formato MP3 para que se pudiera escuchar. Fue lo que agregué, como se pueden dar cuenta, aquí está. Y pues ya nada más vamos poniendo colorcitos. Y en bloques, pues ya se agrega lo que es el texto. Aquí mismo no los da. Aquí pues se le da a botón. Nuestros botones van a ser estos. Se le da botón, si le damos clic nos aparecen estas opciones. Entonces vamos a poner cuando botón A, le damos clic, ejecutamos A. Y pues en este caso yo quiero que se reproduzca. Entonces por eso añadí que va a decir se llama a botón A y cuando le demos clic pues se va a reproducir. Y pues también ocupé el reproductor para cuando de nuevo lo toquemos, se detenga o bien se pause. En este caso, pues yo solo le puse detener. Y así sucesivamente en todos. En pues también nos da el caso de duplicarlo. Si le damos clic a un lado, nos aparecen estas opciones. Aparece de duplicar. Y bueno, si no vieron como bien las opciones, está el duplicado, el añadir, el ocultar bloques, el borrar bloques.
pero pues ahorita el que nos interesaba era el duplicar para no perder más tiempo, pero como ya lo tengo, no me va a hacer falta, pues lo eliminamos. Miren, ahí está el botecito. Se elimina y pues no pasa nada. La canción o el sonido se sube aquí. Ya una vez añadido la bocinita, el sonido que nos aparece, le damos aquí en origen. Los archivos se seleccionan desde tu misma carpeta. Aquí le damos seleccionar, como acaban de ver. Le damos a seleccionar archivo y nos abre nuestra carpeta de la computadora. Entonces, pues todos los archivos los tenemos en nuestra misma base de la computadora. Está cargando, aparece pues nuestras carpetas, le damos a seleccionar el texto, le volvemos a dar a aceptar y lo carga, automáticamente lo carga y esto es todo. Por ejemplo, aquí pues Y, el sonido de la Y, yo los puse así para no confundirme. Y pues ya los busca. Miren, le damos clic, le damos a aceptar, lo carga y pues ya le damos a aceptar. Y bueno, aquí me dice que pues ya lo tengo, entonces pues ya no es necesario como volverlo a cargar, sino que buscarlo en esta partecita que nos muestra al lado derecho. Entonces pues le damos a agregar y aceptar y es todo. Ya los bloques quedan igual. Añadí también un bloque de salida, no se puede ver aquí, pero miren, en la partecita de aquí arriba, donde está mi mouse, dice tamaño de teléfono. Ay. También lo podemos cambiar por tamaño de tablet para que nuestra visualización sea más grande. Este sería el tamaño de una tablet. ¿Vale? Entonces, pues se vería más grande. Y me parece que también aparece la de... Ay, está muy bien. La de monitores. Esta pues aparece aún más grande. ¿Vale? Entonces, como se pueden dar cuenta, si está mi botón de apagado, están mis audios y mis reproducciones. Y también es importante mencionar que aquí mismo podemos cambiar, o sea, cuando nosotros vamos a agregar el botón, nos va a aparecer como botón 1, botón 2 y así. Pero aquí vamos a agregar el cambiar nombre y lo cambiamos. Y pues eso es todo. En sí es muy fácil de usar. Igualmente, cuando agregamos una imagen, por ejemplo, si le damos en botón a ver dónde está el botón A, aquí, yo le cambié el nombre ya. Aquí mismo dice imagen, aquí mismo cargamos la imagen. Y aquí, para hacer el tamaño adecuado que nosotros creamos, se pone aquí. En este caso, pues yo le puse 100 píxeles y también en ancho y en alto. Y pues eso es todo. Ahora pues les voy a enseñar mi aplicación funcionando. Mi aplicación funcionando. Miren, para mostrársela, vamos, como les decía, vamos a necesitar un lector de códigos QR. Vamos a generar, aquí dice generar. Vamos a generar nuestro Android APK. Es muy fácil, le damos ahí. Como podemos ver, ya está cargando. Con nuestra aplicación de lector códigos QR le damos clic. Y pues miren, ya nos aparece así, ¿no? Ya se ve. Ahorita que cargue el 100%, lo escaneo y se descarga muy fácil. No hay como inconveniente. Ahorita pues tantito porque me está como fallando el internet, está un poquito lento, pero de ahí en fuera todo está bien. Está cargando.
Y pues ya el diseño, cuanto a colores, le puedes variar, le puedes cambiar. Yo inclusive le puse que hablara hasta en el título, que dice el abecedario. Y bueno, pues sigue cargando, sigue cargando. Sigue cargando. Tal parece que no quiere cargar. Sigue cargando. Como les decía, aquí está la opción de generar, de los proyectos. Y pues aquí encontramos como las herramientas del lado izquierdo, de las cuales pues podemos hacer uso de ellas. Vamos al 35%. En realidad no tarda mucho, pero ahorita por mi conexión, pues sí, está tardando. Pero ahorita pues tiene que cargar. Y no carga, les enseño directamente desde mi celular. Pues no, creo que no. Vamos a dejar de compartir pantalla y ahorita si me carga pues ya checamos. Compartir pantalla. Ya se dejó de compartir. Ahora voy a compartir la mía, la del teléfono. Listo, ya estoy compartiendo pues pantalla. Como les decía, la aplicación que yo uso para escanear pues es esta, la que dice QR Bro. Yo ya descargué mi trabajo o proyecto final. En este caso pues es este. Y a ver si se logra escuchar. Abecedario. ¿Ya se escuchó? Miren, ya nada más le damos. Abecedario. Abecedario. A. Bup. A. Bup. Ya sé cómo suena. Si nos podemos dar cuenta, pues la B no es B, es bup, bup. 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 La D. Bup. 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 Bup, Bup. bup. Ajá. Uno es bup y el otro es dup. E. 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 La F. La G. Gu. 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 La H. La H como tal no tiene sonido, entonces pues no le agregué. Dice error, pero en realidad pues no le agregué. Por ello, pues es como un ejemplo de qué es lo que pasa si no le agregamos sonido. Simplemente pues nos va a aparecer error, pero en este caso no le quise agregar sonido para que los niños no se confundan, porque pues la H en sí no tiene sonido para empezar. Ya en fonemas o conjugaciones de letras, pues hay una que otra H que suena como J, pero en este caso pues son niños de preescolar, no los quise confundir, entonces como tal no le puse sonido. La J, muy bien. La K, K. La L. La R. La ñ. Y pues la O. la P es como pu, pu. Y la Q.
Tenemos nuestro botón de salida, que pues nos dice que es apagado. Y de nuevo, pues, no me cabía como toda la plantilla. Y pues aquí terminamos con la R, que es R, R, la S, la T, la bow, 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 la W. bu, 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 Ah, un ratito bow, y era la U, bow, es la bow, O. La Z, bien. La Y, z, ch, z, z, y pues la última Z, que es como la S, pero pues formamos tratando de formar con nuestros labios la Z. Esa es la aplicación. Dejo de compartir. Nos volvemos a visualizar. Como se dieron cuenta, pues la aplicación está muy fácil, muy sencilla, pero es de gran ayuda, porque así pues nuestros pequeños ayudan a identificar el sonido de cada letra, ya que como les comento, no leemos por letras, no leemos de acuerdo al nombre de las letras, sino que leemos por el sonido de las letras y el fonema sobre todo. Entonces, pues, eso es todo. Gracias por su atención y pues me despido de ustedes.